Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Nou a konmans avek bann pwen prensipal parey labitid. Gouvernman i kontinyen diskisyon pour vwar meyer solisyon pour zesyon salte a lonterm isi Sesel. Lakonpannyen H Savy Insurance in fer en donasyon 100 000 roupi avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC. Antretan, Mosaic Seychelles i travay ansanm avek NCC pour prodwi en nouvo album sanson pour bann zanfan. Osi dan bilten tanto, seksyon servis sipor ki responsab bann cameraman, drayver, teknisyen son ek lalimyer kot SBC, i dernyen seksyon ki'n konmans demars pour bouz zot loperasyon sorti Hermitage pour vin SBC House, Union Vale. Bilten an detay aprezan. Dan son demars pour trouv en solisyon dirab pour bann problenm ki pei fer fas avek o size zesyon salte, gouvernman i kontinyen son diskisyon avek plizyer antite konsernen. Problenm prensipal se ki landrwa zet salte, ouswa landfill, i dan en leta kritik kot i plizoumwen plen, e lefet ki tou salte i ganny zete ansanm, sa i agrav sitiasyon. E pour lemoman, en proze i an mars e dan en latelye sa bann defi in ganny diskite pour vwar meyer solisyon fas a sa problenm. Sitiasyon landfill, parey bokou dimoun i kapab konstate, pe vin kritik akoz sa landrwa pe ariv a son maksimonm kapasite. Bann antite konsernen tel ki Minister Lanvironnman e Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, i konfirmen ki pei i bezwen nouvo landrwa pour zet salte. Pour esey vwar en solisyon lonterm pour problenm salte isi Sesel, i annan en loan 5 milyon dolar ki pei in pran depi en pe letan la avek Labank Mondyal pour trouv en solisyon ki adapte ek Sesel. Teknikman, nou pe rod bann eksper ki kapab ed nou pour nou kapab amelyor son lenfrastriktir e apre osi get bann lezot opsyon ki annan, ki mannyer nou kapab maksimiz lo kalite salte ki annan en valer komersyal pour nou pa zis depoz dan landfill, me osi anvoy li kot bann diferan fasilite pour trete. E sa i ava ede ki si an ka ler nou ava kapab agrandi landfill, nou ava donn li ankor en pe plis lannen, me selman valoriz bann lezot salte ki deza annan dan Sesel. Sa size lekonomi sirkiler ki enplik plis resiklaz tou sort kalite materyo e anpes zot al fini lo landfill, i osi o milye bann diskisyon. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Nanette Laure, i dir malgre tou plan e linisyativ gouvernman i kapab met an plas, partisipasyon tou dimoun i enportan pour kapab mannye byen sitiasyon salte dan pei. Gouvernman li menm li, li tousel, li pa pou kapab adres sa issue waste management dan pei. Nou bezwen led avek tou dimoun, lo nivo endividyel, lo nivo lakonpannyen, bann lorganizasyon, savedir tou dimoun i bezwen vin ansanm. Nou sanse, akoz nou sanse, akoz nou konnen or nou krwar ki pou dir nou salte ki nou pe prodwi, i pe ganny manage, i pe ganny kontrole, nou pa pe pey nanryen nou. Sa enn ki nou pe imazinen. Me selman i annan en kou ki vin avek, ki gouvernman pe abzorbe, ki nou, lo en baz endividyel, nou pa pe pran kont. Alors gouvernman, nou pe kontinyen, nou pe rod fason pour nou adrese, me selman nou bezwen led, nou bezwen ledikasyon, nou bezwen ki nou fason fer i sanze, nou bezwen gete kwa ki nou aste, nou bezwen gete kwa ki nou pe fer. En pti keksoz i kapab ed nou dan nou bann, parey legzersis ki nou pe fer. Kanta lo kote kordinater sa proze, Madanm Terzia Labonte, li eksplike ki sa proze i pa zis anvi adres sitiasyon salte lo sirfas, me al o profon e anmenn sanzman ki tanzib e dirab. Nou anvi fer en study pour nou konnen ki the best option konman en pei nou annan. So sa pe ganny finanse anba proze anba konponan 2. Osi pour sipor devlopman Sesel dan sa solid waste management. Proze osi pe fund bann diferan institutional strengthening. Nou pe get nou bann policies, nou bann regilasyon, kwa ki pe anpes nou bouze dan term circularity, dan term monitoring, enforcement, nou bann regilasyon. E tousala nou pe donn sipor. Nou annan education and awareness, ki nou pe fund, nou pou al kot bann lekol, nou pe fund pour nou al kot bann landrwa travay, bann private sectors, bann commercial entities, pour nou donn zot ledikasyon. Nou pa kapab zis dir ou reduce ou salte, pa anmenn kot landfill, me selman nou anvi ed ou. Ed ou pour ou konnen ki ou kapab fer ek ou salte, ki ou kapab anmenn diferan source of ou salte. So tousala nou pe finanse anba proze, and i bann keksoz ki pou vini. Nou zis demann korperasyon piblik ler i arive, and travay ek nou. E mank lespas landfill in size en latelye kot plizyer antite gouvernman e prive in partisipe pour ganny en pli bon apersi lo sitiasyon aktyel e osi donn zot pwennvi. Komisyon ki responsab pour enplimant bann rekomandasyon rapor final Komisyon Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, i dir ki zot in etabli prosedir lo fason ki zot pou fonksyonnen e ki zot polisi entern pour fer sir ki zot desarz zot fonksyon dan en fason efikas, dan latransparans e osi konsistan anliny avek zot manda. Zot in osi vin avek logo pour zot komisyon ki apel TRNUC Enforcement Commission, TEC. Sa i akronim ofisyel sa komisyon. I pou ganny servi lo bann kominikasyon ofisyel. Sa komisyon i dir ki zot logo in ganny fer apartir sa enn ki TRNUC ti servi avan, ki senboliz zot langazman kontinyel avek menm bi. TEC i osi dir ki zot pe etabli zot nouvo biro Victoria e fason ki zot pou kominik avek piblik, enkli fer en sit web ofisyel ki pou ganny servi konman platform prensipal kot zot pou pibliy tou zot bann lenformasyon. Sa komisyon i dir ki lemoman ki zot finaliz tou laranzman ki mannyer zot pou fonksyonnen, zot pou kontakte bann dimoun ki'n met zot plent devan, zot konplent devan. E apre ki zot ti pret serman devan Prezidan Larepiblik le 6 Out, manm sa komisyon ti rankontre avek Komite Linite Nasyonal ki ansyen Prezidan Danny Faure ti i dirize pour diskit lo bann size an relasyon avek lenplimantasyon sa bann rekomandasyon. TEC i dir ki sa i reflekte en langazman partaze pour siport sa prosesis rekonsilyasyon nasyonal e ankouraz dyalog ant bann lenstitisyon ki osi annan serten rol pour zwe. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ek lakonpannyen H Savy Insurance in siny en lakor pour siport byennet zanfan e zot lasante mantal. Managing Director lakonpannyen H Savy Insurance, Francis Lebon, e Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Yasmin Omarjee, ti siny sa lakor, e sa ti dan prezans Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, e osi zofisye toulede antite. E konman parti sa lagreman, lakonpannyen H Savy Insurance in donn NCC 100 000 roupi. Msye Lebon in fer resorti ki pour lakonpannyen H Savy Insurance, travay avek zanfan i en valer ki zot promouvwar, lefet ki zot pe travay pour lavenir pei. E lo son kote, Madanm Omarjee in dir ki zot pou servi sa larzan pour enplimant zot bann progranm vize ver lasante mantal zanfan. Mental health i en keksoz ki enportan ozordi, ki la deor, NCC i annan son bann diferan progranm ki pe fer avek zanfan ver mental health. E nou, ler nou'n tann sa, nou'n definitivman dir wi, sa i en keksoz ki nou pou bezwen siporte, akoz nou santi pour dir i en size ki pe afekte nou bann zenn ozordi, e that's why ki nou pe come forward as en lakonpannyen prive pour nou anmenn sa kontribisyon. Pa les tou keksoz pour gouvernman pour vin fer. NCC i annan li en manda ki vreman enportan. I look after nou fitir, si ou le, se nou zanfan. Ok? E pour nou, otomatikman la, i annan en alignment avek nou valer, akoz nou believe ki tou zanfan dan Sesel, i devret ganny sa loportinite, i devret ganny sa sipor pour zot grandi byen. E an retour, zot ava travay pour zot pei, devlop zot pei, e Sesel an zeneral e antye ava benefisye. So nou get li dan sa perspektiv. Konman, ki mannyer nou, konman en lorganizasyon prive, nou kapab anmenn en sipor pour ed plizyer dimoun dan lefitir. Sa larzan 100 000 roupi nou pou servi pour bann mental health well-being proze ki nou pe fer avek zanfan. E i annan lafanmir tou. Par egzanp, nou fer Children's Retreat. 2 an pase, nou ti entrodwir Children's Retreat, kot nou pran bann zanfan ki en pe pli vilnerab, nou donn zot loportinite pour zot fer bann team building exercise, me osi pour zot koze, annan ler parey ler zot dan en sitiasyon ki pa formel, i pa tro formel, bann zanfan i koze. Prezan nou annan en terapis osi ki la, ki sa terapis osi kapab ekout bann zanfan. E si nou war sa zanfan i bezwen war en dimoun la, parfwa dan sa bann, mon apel sa unofficial enteraksyon ek zanfan, ou ganny sans pick up si en zanfan i annan en keksoz i anvi koz avek. E la kanmenm la nou kapab fer bann referral. Savedir sa larzan pou ed nou, pou nou bann terapis e nou bann training officers osi. Apre menm nou annan en nou digital communication officer ki osi pe fer online safety. Akoz ler ou regarde konmela zanfan son mental health ek well-being osi pe ganny afekte par teknolozi, detrwa zanfan. Me sa proze pou ed nou, pou nou kapab address en pe bann konsern ki nou, nou pe anmase kot NCC, nou war pe vin kot nou, sirtou via bann terapis ki pe travay direkteman ek zanfan, apre bann training officers. En lot size ki annan pou fer avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC in siny en lot lakor, sa fwa si avek Mosaic Entertainment, pour zot travay ansanm pour prodwi en nouvo album sanson pour zanfan. Se Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Yasmin Omarjee, e kofondater Mosaic Seychelles, Isis Rat, ki ti siny sa lakor pour prodiksyon sa album. Mosaic Entertainment pe kontribye 75 000 roupi e NCC li i pou kontribye 150 000 roupi. Mosaic Seychelles in deza prodwi en sanson ansanm avek lakoral Twinkle ek Tanya Entertainment lannen pase, en sanson avek tit One Big Family ki pou osi lo sa album. Napa sanson manrmay. Sanmenm sa ki manrmay, sa zenerasyon ki la, zot pe ekout sanson ki pe ganny large, ki pa neseserman konsern manrmay. Me nou, nou war sa mankman, sa bann sanson ki pe pas sa bann valer pozitiv, ki pou anmenn ou pli pre avek ou fanmir, ki pou anmenn ou pli pre avek ou zanmi, ki bann sitiasyon aktyel ki nou tou, manrmay, paran, pe pas ladan. Album li menm, son main focus i pou target bann lanmizik ki bann manrmay sa zenerasyon pou atrakte avek. E lanmizik pozitiv, jan ki enteres zot e topik ki enteres zot, me selman at the same time, bann core values ki NCC i annan pou fer sir ki manrmay letan pe ekout sa bann lanmizik, i osi edikasyonnel e osi entertaining pour zot. I annan bonpe nouvo sanson. Apre i annan sa ki nou'n selekte ki nou pou azoute konman en bonus track. I pa pou kontenir sa album. Mosaic, nou'n ganny sans travay avek six children's choirs, i annan de boys choir ladan, apre kat mixed choirs. E nou, Mosaic in zwenn zot, in fer sesyon ek zot, in regarde ki bann sanson ki sa bann zanfan i kapab sante. E sa sis choir, i annan apepre 98 to 100 children involved, fi e garson. E Mosaic la, i pe fer bann rehearsal avek sa bann zanfan, avek zot bann teachers. I pe ed bann zanfan sant sa bann sanson, e zot, zot pou ed nou pou rekorde. Mosaic osi pe donn zot letan, zot bann expertise pou rekord sa bann sanson. E nou pe look forward pou en album i ganny kree, e nou pou annan en show, en launch of the album, le 14 Novanm sa lannen. Rezon ki Mosaic ti ganny swazir, akoz Mosaic i pe montre konsep lafanmir, akoz nou proze i apel Families Who Sing Together, Stay Together. Sa moral, se ler ou en lafanmir, se sa bann choirs, so nou pe dir, nou pe ankouraz bann fanmir pou servi lanmizik ek sanson pou keep zot family ansanm. Akoz Mosaic i en bon legzanp kot en fanmir i sante, me zot in toultan reste ansanm. Gouvernman Lenn in donn Lafors Defans senk bato lezer ki servi pou fer sailing. Se O Komiser Lenn pour Sesel, Rohit Ratish, ki ti prezant sa bann bato avek Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette. Sa bann bato pou servi pour sailing e pou donn formasyon bann zofisye, sirtou bann kadet, dan gard lakot, serten konpetans ki enportan pour en karyer lo lanmer. Mazor Zeneral Rosette in dir ki tou le lannen Lafors Naval Endyen i envit gard lakot Sesel pour partisip dan konpetisyon sailing. Me gard lakot Sesel pa'n kapab fer li akoz bann zofisye napa konpetans dan laser sailing, me la avek sa senk bato, sa pou posib. These laser boats will provide an excellent opportunity for our personnel to further develop their understanding of usage of wind, boat handling, balance, and sailing technique, making it suitable for sailing instruction, seamanship, and maritime sporting activities. In June this year, we saw the handing of PS L'Espoir, and now these laser boats. The handing over of these sailing boats once again shows the great partnership that exists between the government of India and the government of Seychelles in the support not only the protection of our exclusive economic zone, but also in the development of skilled sailors in the Seychelles Coast Guard. The laser boats are new types of asset for SDF, in particular the Seychelles Coast Guard, and I am sure with the partnership and support of trained personnel can further contribute in the skill development of our personnel, not only in seamanship, but also how to maintain them to the required standard of maintenance. Sesel pe zwenn larestan lemonn ozordi pour mark Lazournen Enternasyonal Lazenes anba tenm Diferan konteks, laspirasyon komen. Dan en mesaz, Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsi Bell, in dir ki zenn Seselwa i kapab annan diferan leksperyans, me zot partaz bann lobzektif komen, enkli ledikasyon, lanplwa, en bon nivo lasante, osi byen ki annan en landrwa dan devlopman nasyonal. I dir gouvernman pou kontinyen kree loportinite pour bann zenn grandi e kontribye, anmenmtan ki ankouraz zot pour sezi bann loportinite, siport kanmarad e zwe en rol aktiv dan zot kominote. Minis Bell i osi dir ki zot laspirasyon partaze i kapab ede bati en Sesel pli solid, pli ini. Antretan, dan son mesaz pour swet lazenes Seselwa en bonn fet Lazournen Enternasyonal Lazenes, Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, pe envit bann zenn pour pran par dan Festival Nasyonal Lazenes 2026 ki pou deroul depi le 14 ziska le 21 Out anba tenm Empowering Youth, Empowering Youth, Shaping the Future. Sef Egzekitif SNYC, Michel Pierre, in dir ki bann aktivite atraver Mahé, Praslin ek La Digue pou konsantre lo leadership, inovasyon, sipor, spor plito, kiltir ek lanvironnman. Alor, i pe ankouraz bann zenn Seselwa pour partisipe aktivman, pour partaz zot lide e ede form lavenir pei. Alor, bann seksyon SBC ki ti ankor kot ansyen batiman SBC Hermitage in konmans desann SBC House Union Vale. Bomaten, seksyon servis sipor ki responsab bann cameraman, drayver, teknisyen son ek lalimyer ti pe savoy zot bann lekipman pour met dan pick-up. Sa seksyon i ekspekte fini bouze disi lafen sa semenn, e deza lasal nouvel SBC li in fini desann SBC House kot i ti konmans fonksyonnen depi wikenn. Bann lekipman e bann travayer dan seksyon servis sipor, setadir bann cameraman, drayver, teknisyen son ek lalimyer, i enn parmi bann dernyen seksyon pli enportan dan SBC ki ankor kot ansyen batiman SBC Hermitage. Me pa pou lontan, akoz pandan lasemenn zot osi zot pou finalman bouz dan nouvo batiman SBC House, Union Vale. Bann travayer pe deza konmans tir bann pake dan zot biro, bann lekipman e osi bann keksoz personnel ki dan zot locker pour met dan transpor pour anmenn kot SBC House, Union Vale. Mon kontan pour dir ki sa semenn nou'n kapab bouz nou tim nouvel. E osi, konmansman Lendi la, nou'n konmans fer nouvel dan nou studio isi SBC House. La an se moman, sa semenn, nou pe prepare pour nou tim servis sipor, support services, pour zot osi sorti anler Hermitage e bouz isi anba Union Vale. Lot seksyon, pa lot seksyon, me lot tim ki malerezman zot pou bezwen reste en pe letan anler Hermitage. E nou tim ki nou apel li nou NOC, Network Operations Center. Zot akoz ki an se moman, still nou sistenm broadcast televizyon i bezwen reste Hermitage pour en peryod letan. Zot pou bezwen reste zot osi, ziska ler nou kapab annan nou nouvo sistenm isi anba SBC House. Fasilite pour servis sipor i sitye lo sa bout batiman ki pli ba kot SBC House. Louvraz in fini fer pour ki sa seksyon sipor i kapab bouze lo kote fasilite pour kouran adisyonnel ki nou bezwen mete, fasilite pour bann servis internet network ki nou bezwen mete, tousala in fini pare. So, landrwa li menm in fini pare pour zot kapab antre e servi. Zis konmsi i annan de bann pti latous netwaye, tousala. Wi, wi, wi. Sa se tou ki reste. Apre pour zot, of course, pour zot bann latab, zot bann desk ki zot anvi reservi, prepar zot lofis, sa i dan zot lanmen pour zot fer li. Nou pe ekspekte by semenn prosenn, boner semenn prosenn, Lendi, zot in fini bouze, zot in antre, zot pe operate isi, SBC House. Enn fwa bann cameraman, drayver, teknisyen son e lalimyer in fini desann, sa ki pe kontinyen reste Hermitage i lekip Networking Operating Center, NOC, ki pe bezwen kontinyen mentenir lyen transmisyon sinyal televizyon ant Hermitage ek Union Vale. Sa i ziska ler SBC i finaliz en proze pour tir tou son lekipman e bouz zot Union Vale. Sa i en proze ki an se moman i ankour, akoz nou'n deza fini fer tender pour nouvo lekipman lo kote televizyon li menm. E nou'n fer en tender ki ase konpleks, ou kapab dir. Nou bann proze ki nou'n fer oparavan in bokou plis en pe an deor, kot parey nou bann sit transmitter, kot nou'n ranplase. Me pour SBC House li menm, nou'n lans en proze tender ki pour en sistenm broadcast management, ki li pou enkli bokou bann nouvo sistenm modern, bann platform modern, pour bann dimoun parey nouvel, bann dimoun ki fer arsiv, pour kapab manage pli byen nou bann konteni. La parey mon dir ou, i ankour, kot nou'n resevwar nou bann aplikan, i annan nef an total. E nou la nou dan prosedir pour nou evalye, pour nou kapab bouze e rod the best e cost effective solution pour nou kapab enstal li isi, SBC House. Pandan sa tranzisyon kot bann seksyon kle pe antre dan zot nouvo lokasyon, Msye Sherry dir zot pe fer zot mye pour minimiz bann problenm teknik pandan ki zot pe fer transmisyon. Nou'n rankontre bann problenm teknik. E sa i preski dir normal dan sa peryod kot nou pe basically sanz nou loperasyon, tir nou loperasyon anler Hermitage pour nou bouz li isi, Union Vale. E parey nou'n ganny en pe problenm avek nou servis radyo, kot in annan bann koupe boner, letan nou'n konmans fer nou bouze. E sa nou'n kapab rezoud. Still nou ankor pe rankontre sa bann pti problenm, i normal. Sirtou akoz nou pe operate de landrwa an menm tan. E on top of that osi, nou pe travay lo nou bann sit an deor. So, i vin en pe en ta louvraz li menm pour nou kapab mentenir. Me selman tim, mon krwar, in ase profesyonnel pour nou kapab rezoud sa bann problenm. De travayer ki'n antre SBC House de trwa mwan pase, Nelsha Mote, en zofisye multimedia dan marketing, ek en realizater kot Paradise FM dan prodiksyon radyo, Jean-Michel Simeon, i donn zot pwennvi lo mannyer zot vwar sa nouvo landrwa travay kot SBC House, Union Vale. Mon war sa moving ti ase ok. E so far, mon war mon pli kontan la, landrwa pe pli gran, annan plis space. Mon war mwan dimoun ki mon adapte ase fasilman osi, so, since mon zenn, so mon pli adapte ek modernity. So, mon war la en pe pli modern konmsi, sa landrwa travay. Akoz building i pli gran, bann diferan departman i pli lwen. So, si mon bezwen sorti la, kot marketing, kekfwa mon anvi al kot accounting, kekfwa mon bezwen fer pli gran distans. Selman, apard sa, nou touzour kapab kominik dan nou email, and si nou bezwen war in person la, i pa fasil tan osi pour ale, mon war li, i ok. I annan en gran diferans, en gran diferans. Opret, mon rapel ler mon ti ankor Hermitage, landrwa ti en pe pli sere. E la, depi ler nou'n bouz la, nou vwar ki landrwa i gran, annan bokou lespas pour nou kapab fer nou travay, anmenmtan nou santi nou pli konfortab pour nou kapab ofer nou louvraz, anmenmtan i annan en adaptasyon ki vini akoz ou'n abitye dan en lot landrwa. E definitivman, annan nouvo lekipman, annan nouvo keksoz ki nou bezwen adapte avek, konpare avek bann lekipman ki nou ti pe servi Hermitage. La nou annan lekipman ki bokou pli avanse. Are you happy isi, konmsi ou war landrwa i, ou war i ete konmsi? Well, definitivman, i menm parey en dimoun ki'n bouz dan en nouvo landrwa, ou war keksoz i nef, keksoz i zoli, so i gou pour travay, ou santi ou konfortab pour travay. E fransman, depi ler mon'n vini, mon war bokou sourir osi lo bann travayer SBC pour bouz dan nouvo landrwa, pe enport departman ki zot ladan. So depi ler mon'n vini, tou keksoz mon war i korek, apard bann pti issue ki definitivman, parey mon dir, vin avek adaptasyon. SBC House se batiman ki ti ouver ofisyelman le 1er Me sa lannen e konstri anba en don gouvernman Lasin. An tou, i annan en fasilite ki kouver en siperfisi 5600 met kare, ki'n entegre lespas pour radyo, televizyon e bann loperasyon nimerik. Dan nouvel spor, dabor spor nasyonal, 11 lantrener in ganny akredite avek zot sertifika Licence C, apre ki zot ti swiv en formasyon en semenn organize par lenstrikter enternasyonal. Ti Lendi apremidi ki zot ti resevwar zot sertifika, apre ki zot ti konplet sa formasyon avek sikse. Pour asire ki handball i kontinyen devlope konman en spor Sesel, Federasyon Sesel ansanm avek son bann partner ki enkli Komite Olenpik Sesel ek Federasyon Enternasyonal Handball, IHF, in kontinyen avek en seri progranm pour devlop bann lantrener Seselwa anba en progranm devlopman ki deza egziste, e sa lannen i fer dezyenm group lantrener ki benefisye avek Licence C. Zisteman, depi le 2 Out, 11 lantrener in swiv bann diferan sesyon lantrennman, teori avek pratik, e zot in ganny akredite yer avek Licence C IHF, parmi i annan en Komoryen, Omar Dadaben. Sa kour in dirize par ansyen zwer ek lantrener Laswed, Ola Lindgren, in ansarz lekip nasyonal Laswed ant 2008 a 2016. C license, so that means that they can be coaches on international level for national team. We have worked in many different topics because we're on the road now about 7 days. So it's defense, attack, different systems, trainings, to plan a training and rules and a lot of things about handball. So it's quite wide education, and we had many, many topics with different themes from handball. How would you describe the theory and practical session? Yeah, we also have practical. Of course, we have tests also in practical that they can build up a training session from the topics that we have. So our theoretical parts often that are showing in the beginning different ways to practice what we have learned in the theoretic way. So it's the same, defense, attack, movement, a lot of things about handball. Yer apremidi, bann partisipan ti resevwar zot sertifika dan en seremoni klotir kot Olympic House, Roche Caiman. Tou bann partisipan in dir ki zot in aprann bokou. I bon note ki mazorite i ankor aktif konman en zwer avek serten klib handball lokal. Mon kapab dir nou'n aprann bokou. Apre, nou remersi coach Ola osi pour donn nou sa, pour donn nou plis ki nou pa ti konnen. E anmenmtan, tousala i en lavans pour nou Sesel, konmsi kot nou annan bokou sipor bann lezot dimoun ki pe aprann plis. Yeah. Petet ki mannyer ou pe mazin al remet sa ki ou'n aprann avek ou lekip ouswa bann zenn ki ou pe al antrennen la? Well, fransman dir, mwan menm, mwan, mon ti a kontan travay ek bann zenn, konmsi pour mwan donn zot sa ki mwan mon'n aprann, ek sa ki mwan mon ti annan. Yeah, pour zot aprann plis, kekfwa zot kapab devlop, zot devlop li. de la Fédération comorienne de handball et à moi-même de saluer la Fédération seychelloise et le Comité olympique seychellois de l'accueil, de mon accueil. Je suis ici aux Seychelles pour le licencié depuis le 2 août. On a passé une merveilleuse semaine de cours. Donc, on a appris avec monsieur Olle Lindgren. Donc, c'est un expert international. Donc, on a appris beaucoup de choses qu'on va partager au retour dans mon pays. We are leaving this course with new knowledge, new skills, and a better understanding of coaching. We now have the responsibility to take what we have learned and use it to contribute to the development of handball in Seychelles. Lo son kote, enn bann partisipan, Stevens Nanon, in remersye bann ki'n fasilit sa kour, kot bann lantrener in bezwen fer bann sesyon pratik akote bann sesyon teori. Chairman Federasyon Handball Sesel, Norbert Doglé, in osi annan mo lankourazman pour sa bann lantrener ki aprezan ganny en grad pli o apre obtenir License 2 oparavan. We cannot just say achievement, but it all depends on you coaches to go out there, share what you have gained, what you have learned during the past 1.5 years. And be as a coach, be as a coach on the court, be as a coach to share your knowledge to the youth, because the youth of today is looking forward to see you as a coach to be on the field. Aprezan, i reste pour vwar ki sa bann lantrener kapab al met an pratik sa ki zot in aprann. Spor lo lanmer, Dominique Esparon, Melchior Constance ek Julius Morel, zot trwa venker lakours lavwal Sail Her Challenge ki ti fer Sanmdi le 8 Out, Sanmdi pase, dan Labe Victoria. En lakours organize an memwar Chantal Hoffman, en ansyen atlet sa spor. Sail Her Challenge ti pe target bann atlet kategori ILCA e an tou en dizenn atlet ti partisipe. Sail Her Challenge i en nouvo lakours lo kalandriye Lasosyasyon Lavwal Sesel. Sa challenge ti ganny organize an memwar Chantal Hoffman, en ansyen atlet lavwal e en dimoun ki'n kontribye ver devlopman sa spor isi Sesel. Zisteman, lazournen parey labitid ti konmans avek bann lenstriksyon pour bann atlet, kot zot ti pe ganny bann detay lo ki mannyer lakours ti pou deroule li menm. Answit, ti en sesyon lapriyer. Divan ti pe soufle an 18 nen lo konmansman lazournen e an tou lo progranm ti annan senk lakours ki ti'n ganny planifye. Lo laliny depar ti annan en total 10 bato e ti annan melanz bann atlet ki ti nouvo, enkli bann ansyen ki ti'n vin rann omaz enn bann vedet dan sa spor. Enteresan ek sa challenge, bann partisipan ti annan drwa sanz bato pour ed kanmarad e partisip dan kantite lakours ki zot ti anvi. Ti annan ki ti senpleman partisip dan zis en lakours ou menm de, zis pour gard sa moral e pas en bon letan lo lanmer. Pour premye lakours ek dezyenm lakours, sete Loïc Doffé ki ti pas laliny finisyon dan premye pozisyon. Dan trwazyenm lakours, sete Kenny Constance ki ti fini dan premye pozisyon. Apre trwazyenm lakours, divan ti'n tonbe e ti pe soufle 15 nen. Dan katriyenm lakours, sete Dominique Labrosse ki ti fini dan premye pozisyon. Dernyen lakours, sete Luca Mazzocchi ki ti sorti premye. Me alafen, sete zis bann atlet ki pa ti'n sanz bato e konplet tou le senk lakours ki ti pou ganny pri. Pozisyon final ti pou vwar Julius Morel sorti dan trwazyenm pozisyon. Today race was quite good. I enjoyed it, you know, but I feel there are lots of room for more improvements. And the wind was quite good also. I'm satisfied also, but I think we can push more. Melchior Constance ti fini dan dezyenm pozisyon. It was fun, bit tiring, but the wind was there, it was strong, so fun still. E gran venker sete Dominique Esparon. Ozordi race pa ti mal. Ti annan ase divan pour mwan kapab fer li. Ti osi annan en pri spesyal pour Elisha Moustache ki ti le sel fiy dan sa lakours. Parey zot konnen, ozordi en zour vreman spesyal. Nou Chantal ki'n kit nou lannen pase. E ozordi son dat. E tou le lannen sa dat, nou pou atenn pour nou fer en pti zour spesyal. Parey ozordi nou war, tou dimoun i retrouve, e promot bann bon valer, bann valer ki enportan, konm li, li promot valer. En pti pe ki mannyer ou pou dekrir Miss Chantal li menm? Miss Chantal, li ti en dimoun en pe funny, mon kapab dir. Ti toultan fer nou riye, bann pti fars ki nou fer. She was very fun, always making us laugh whenever she's around, always keeping the mood up. Sail Her Challenge i ekspekte kontinyen ganny organize anyelman an Out e ankouraz plis partisipan. Mersi byen pour ou ki'n swiv, pas en bonn sware.